muaj ib chim peb cog noj tag, yus ib pab viv ncaus, yus ib pab phooj ywg, luag muaj tus hlub ces luag twb mus sib sau ua neej tag lawm. Muaj ib chim tseg peb cog noj tag, yus tej phooj ywg uas kawm ntaub kawm ntawv luag twb rov qab mus kawm ntaub kawm ntawv tag lawm. Muaj ib chim peb cog noj tag es tshuav tus neeg ua liaj ua teb li yus no ne. Yus tsuas paub hais tias muaj ib chim peb cog noj tag ces kho riam kho txuas zoo zoo es rov qab yuav mus tim lub luag teb xwb. Ua cas ua neeg nyob rau tiam no ua cas yuav kho siab ua luaj li. Hnub no tij laug xav hais ib lo lus txhawb koj lub zog nawb mog. Txawm koj yog ib tug tij laug los yog ib tug kwv los yog ib tug muam uas tseem ua teb nyob rau tam sim no, koj twb yog ib tug me nyuam uas nquag pab tau koj niam koj txiv nyob rau hauv lub cuab yim neej lawm, koj niam koj txiv nkawd twb zoo siab tsis txawj tag. Koj twb yog ib tug me nyuam uas mloog mloog lus rau koj niam thiab koj txiv nkawd ne. Hnub no koj twb loj tiav nkauj twb loj tiav nraug lawm, koj niam koj txiv twb muab tau txhua yam rau koj. Hnub no qhib koj lub siab mus kawm lub laj lim tswv yim khwv nyiaj. Vam thiab cia siab hais tias koj kam qhib koj lub siab thiab lub tswv yim mus khwv nyiaj lawm, koj yuav tau lub laj lim tswv yim los khwv nyiaj. Tsis ntawd tom ntej no tej zaum koj yuav tsis tau ua teb lawm, thiab vam thiab cia siab hais tias xyoo tshiab yuav los tom ntej no koj yuav yog ib tug tib neeg uas muaj nyiaj nyob rau ntawm nej tsev neeg. Qhib koj lub siab hnub no mus kawm kev paub txog lub laj lim tswv yim khwv nyiaj nawb mog. Kawg no tij laug xav kom koj pab mus tiv tam tij laug tshooj YouTube thiab Facebook. Txhua txhua hnub tij laug yuav los hais lus txhawb zog, thiab tij laug yuav coj peb sawv daws los mus paub txog ob txoj hauv kev uas yus lub ntsej muag muaj pob muaj hiav lawm es yus yuav ua li cas. Qhov thib ob hais tias yog yus muaj tus kab mob kab phob lawm es yus yuav ua li cas. Tij laug yuav los qhia hauv kev tawm ob nqe no txhua txhua hnub thiab tij laug yuav los hais lus txhua txhua hnub, koj thiaj li tau pom tau paub nawb mog.